Kiabonyoru. Yachire kiabonyoru. Bate university ye kwa gachu kiabonyoru. E branch ntanga ni rukiamo gake. Timati na ayenore nse mechi sebe. Na mane university go Nyamira ndi takiya irwe na inde. Kiabonyoru buchi. County nere wato bolemo. Omonto wasa ubona go bolemo egeragwe university ya gachu ne county government ya butore ntwe. A committee inja chole tue ligererie ji proposal chia rwetwe. Ji proposal chia rwetwe chia lengi nyinge. Jones P a commission area university mental university yere Kisii University inja ajite kaligereria sa Jones P gakora. Ekaro ya study. Tokamana ko imoka tokate bana intwe bune county government assembly go with department of education to deciding atogocho to kaba mandated as a committee ani education ingora tonjo kaniki site educations kia lenge saba toligererie tororenga eriere ebwate binte bionsi pibita keire where we have security amacharo eme chero para na asare ground inga kia kororekana ikere kia abantu angene chiro marketplaces abantu barati bakore kenda such like places ebintu binetu ayikuligereria tugatara sa yons p sisi mu mwaka na chia charunji inchiri chichi otua chorete number 1 entangan kabisa goya renge ikonge hois tukamana kobeka sa kabere sere Arafu bakabeka sagata to kiabonyoru bakabeka manga sengera manga bakaruoro bakabeka asande ekerubogie tai tukaruo tukabeka seneta kebaso arafu bakaruo bakarigereria Simbauti farm aende bakarigereria asanda alekoro kwa kochikiamu gake iganga chinse mo isano ichisoro kurvutu mugirango asa ruete isiko in fact manga na Simbauti farm chinse mo ichichionsi pi not mugirango ige university